Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og áfram með Rikkonum og núna erum við komin með fimmleika konu ársins. Það Dominika Alma Bellani og hún komin á línuna. Góðu sæl og blessuð, Dominika. Hæ. Hvernig hefur það? Bara rosa fínt. Það ekki? Lest ekki árið 2014 bara vel í þig? Jú, mjög. Já. Herðu, hvernig hérna, hvað fannst þér svona að standa upp úr á árinu 2013 hjá þér? Það eiginlega hverju fyrir stóðu mest upp úr. Já. Á eiginlega vortímabilinu. Já. Ég myndi það kannski segja fyrst Evrópumótið sem var haldið í Moskvu. Mm-hmm. Okkur stelpunum gekk rosa vel úti og... Já. Ég endaði fjórða varumann sæti á sko fjöldröðu úrslitum sem besti árangur sem Íslands stelpur hefur gert. Já. Þannig að við vorum rosalega ánægð með það, ég og þjálfara mínir. Má segja að þetta sé besta árið þitt í fimmleikum? Jú, hinga til. Já. Þú ert heldur betur búin að fara víða að keppa á þessu árinu 2013 sem var líða og já, veistu hvað þú fórst til margar landa að keppa? Nei, ég man það ekki. Nei. Við fórum út allt, sko. Já. En það allan að, þú vannst allan að til, já, alveg fullt af gullvelunum á þessu ári 2013 sem var líða og það náttúrulega, já, meðal annars á smáþjóðleikunum, ef ég byrja þeim, að það náttúrulega vannstu til, hvað var það, fjögur gullvelun, eða? Já, fjögur gull og eitt brons. Mm-hmm. Þannig að smáþjóðleikunni var annað mót sem bara stóð upp úr af því að þetta var bara skemmtilegasta mót sem ég fari á. Mm-hmm. Þannig að mörgum persólum markmiðum var náð. Já. Liði standi náttúrulega á gull í liðakeppninni og við náðum því sem var just, bara frábær árangur. Mm-hmm. Og svo vann ég fjöldröðta velun gullið Já. Sem var svona persólum markmið bak við eyrað. Mm-hmm. Og svo gekk ég önnur gull á gólfi og tvíslá. Mm-hmm. Það var bara ennþá skemmtilegra. Já. Og svo bætti sig þarna bronsa sláni sem var bara frábær bónus fyrir mér. Og hvað hérna, þegar þú komst heim á þessu smjóþjóðleika, eru þið nokkuð annað en að sofa þá eftir þetta allt saman? Þetta náttúrulega svolítið törn að fara í gegnum þetta allt. Nei. Við erum áfram að æfa. Já. Íslenska keppnistímabilinu lauk í raunin eftir smjóþjóðleika. Já. En þá fóru við stelpunar og mínu félagi á alþjóðlegt mót í Hollandi. Og okkur gekk bara rosalega vel þar. Já. Ég náði eiginlega bestu sko stigum ársins á því móti og það er tók ég aftur gull í fjöldþraut, sterki tvíslá og gólfi og fekk silfur og slá Já. Og liðsfélagar mínir fengu flest allir einhver velun, þannig að við fórum sátt með þetta mót líka Já, þannig að Holland hefur lagst vel í ykkur Já, Já. Mjög skemmtilegt mót En hvernig, og svo náttúrulega, já, var náttúrulega keftur á Evrópumótinu í Moskvu Já Og þar lentur í 35. sæti í fjölþraut. Já, þar var ég fjórða varamannsæti. Mm-hmm. Í fjölþrautur úrslir. Já, þannig að þú eru ánað með það? Já, mjög. Það var einnig valið afrek ársins hjá fimmleikasambandum fyrir árið 2013. Mm-hmm. Þannig að mér finnst það var einn mikil hefur. Já. En hvernig hérna, já, hver er svona ástæðum þú áttir svona gott ára baki? Var það svona miklar æfingar, æfiður eitthvað meira en venjulega eða? Nei, við æfum náttúrulega rosa stíft eftir sko bara skipulegu prógrami þegar sjálfa minn útbyr fyrir mig á bara fyrir hvert tímabil og við æfum náttúrulega rosalega mikið til að ná þessum markmiðum þannig að ég veit nú ekki hvort að æfingarnar sé eina máli ég held að sé bara eiginlega hugafara meira Já, og svo náttúrulega keftirðu á Mílónu meistaramótinu Já, það var hérna áður fórum á smáþjóðleikana Já En hvernig hérna annars svona stemningi búin að vera í gróttu fyrir fimmleikunum núna? Alveg frábær. Já. Við erum með fullt að bara yfirkendum og ég held að segja, ég veit ekki sem hvað er margir krakkar á biðlista. Já. Þannig að komast færri að þeim vilja? Já, ég held að segja bara hann í öllum, bara fimmleika félagum landsins. Já. Þannig að það bara að fara að byggja fleiri hús? Klálega. Já, nákvæmlega. En hvernig svona, já, leggst árið 2014 í þig, ertu að fara að keppa mikið á þessu ári? Ég mjög spennt fyrir 2014. Mm-hmm. Ég, því mér meittist illa á hnénu
á ólympíuleikum háskólana í júlí. Já. Þannig að ég eitthvað bara mest öllu haustinu í að fara aðgerð og jafna með hnénu. Þannig að fyrsta markmið 2014 bara að ná hnénu upp í 150% og síðan bara að fara að keppa eins mikið ég get. Já. Og bara unna fyrir komandi ár, sko. Þetta nú svolítið mikið ferðalag og svoleiðis og þá náttúrulega, já, það náttúrulega erfitt fyrir eins og með flest allt íslenskt afreksfólk að, já, fara svona til útlanda því að það náttúrulega ekki það mikið fjármagn sem að til íþróttafólks. Já, því miður þetta þannig en sem betur fyrir foreldra mínu mjög duglega hjálpa mér og ég fer líka, ég fæ mikið styrk á fyrirtækjum sem ég fer sjálf og byggjum að hjálpa mér. Og svo reynir auðvitað í að því að styrkja okkur eitthvað, en það alltaf í fimmleikunum. Já. En hvenær byrjaði þú í fimmleikum sjálf? Ég byrjaði öruglega í krakka fimmleiki, þess að fimmleikum, svona ungbarna, því ég var bara, ég veit ekki hvað ég komið, það skil tryggja. Já. Það byggjum við í eigum, en svo fluttum við sko til Reykjavíkur. Ég held ég að byrja bara 5-6 ári hjá Gróttu, ég var alltaf verið. Það síðan. Mm-hmm. Hvernig svona, já, finnst þér aðstæður á Íslandi í samtíki orðnar svolítið betri frá að þú byrja þér? Jú, jú, það náttúrulega verður alltaf betra og betra og aðstæðuna sem við höfum eru betri aðra sem ég hef fúst, eftir í Evrópu. Mm-hmm. En ég tegur náttúrulega bara sko huga að fara fimmleikamann sem svo kannski þjálfunin að skipta líka miklu máli á móti aðstæðunum. Já. Þannig að Ég segi við sem rosa heppi með sko húsin sem við höfum en það náttúrulega krakkana á móti. Já. Hvernig ertu búin að hefurðu pláss fyrir alla velunarpeninga þarna í herbygginu þínu eða ertu bara velunarherbyggi? Sko varla. Já. Ég kom með bikar og medalí á alla veggi. Þetta hýlur allt inn hjá mér. Já. Þannig að það nóg að snúast hjá þér í herbygginu. Hef. Tíma og Við hérna, Ósko alls góðs gengis á þessu ári 2014. Já, takk fyrir. Takk sem við leiðis. Bless. Vel. Já, var ekki langt, við ætlum að heyra núna í fimmleikamanni ársins. Það Ólafur Garðar Gunnarsson hjá íþróttafélaginu Gerplu. Og hann var einmitt að snúa tilbaka úr hásinameðslum undir lok árs 2012 og stóð sér virkilega vel á árinu 2013. Þannig að fara ekki langt, við heldum áfram í fimmleikunum. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli.